opowiadań. Niezwykle inteligentny facet, dowcipny, romantyczny. Dobrze. Wszystkie one były wspaniale wykształcone, miały szybki umysł i dobrą pamięć. Wszystkie były kiedyś pierwszymi pięknościami w mieście. Miały dobre maniery, poczucie humoru, umiały być dowcipne. Inna rzecz, że były długoletnimi wdowami. Przeżyły swoich mężów o kilka dziesięcioleci. Po mężach zostały im piękne mieszkania, stare, wyszukane meble, wiele dobrych obrazów, silny, niezależny charakter i samotność, która najpierw była nieszczęściem, potem ulgą, wtedy rozpaczą, przyzwyczajeniem i w końcu zmieniła się w los, kiedy zaczęło im się wydawać, że tak było zawsze. Życie tak właśnie wygląda. Do tego zostało przeznaczone. Oprócz tego były dobre i lubiły zwierzęta. Przede wszystkim koty. Na którymś etapie samotności miłość do kotów stawała się fatalna. Kotów zaś przybywało. Przemieniały się w prawdziwych mieszkańców pięknych mieszkań i panów serc swoich troskliwych karmicielek. Ponieważ wypuszczanie kotów na dwór w mieście jest niebezpieczne, mieszkania zmieniły się w cały ich świat. Od pierwszych kocurków i kocic odgałęziały się pokolenia kociątek, tworząc różnokolorową kolonię. Babcie po prostu myślały o jedzeniu dla swoich ulubieńców. Z czasem indywidualne rysy każdego kotka się zacierały. Coraz trudniej było je rozróżnić. Wszystkie razem stawały się czymś jednym. A przynajmniej eleganckie, staromodne sukienki z broszkami, zimowe płaszcze ze starodawnymi lisami pachniały po prostu kotami, kiedy babcie wychodziły ze swoich więzień miłości, czułości, litości i oddania.